MTV. Һәр вакыттагыча бүйүк татар телендә исәнмесез дип дәшәм сезгә мин Гүлнәс Сәфәрова. Кызу җәйләр артта калды. Күз аена аяк бастык, җиң сызганып эшкә керешер вакыт. Сентябрьнең беренче атнасы нинди яңалыклар алып килгән? Шоу-бизнеста без әле ишетеп өлгермәгән нинди хәлләр бар икән? Әйдәгез бергәләп, соңгы яңалыкларны барлап чыгыйк. Соңгы атнаның иң популяр җырларын һәм җырчыларын да билгеләп, музыкаль койма хит-парады позицияләре буенча урнаштырыйк. Башлыйбыз! Музыкаль койма хит-парадына һәр атна бер яңа резидент өстәлә бара. Бүген популярлар рәтенә Ирина Сәйпуллина исемле башкаручы кыз килеп кушылды. Әйдәгез үзе һәм клибы белән хәзер үк танышып китик. Тағын алға, көп сұрамайым сенден, яз машын.
Хит-парадны Мәскеу қызы Динара Рәхимова дәуам етті. Динара соңғы айларны онлайн проектларына бағышланған. Социаль шілтерлерін активлаштыру, язылушылар сонын арттыру, қызықлы контент бұлдыру үстінде бик қатты етіп ішіләге. Мен аязылушылар арасында сұраштыру да өткәріп алдым. Бақсаң, тамашашыға менің турында мәғлімі жетіп бітмей екен деген фикірге келген Динара. Шушы нәтижелерге таянып, қыз тағын бір ішке алынған. Динара Лайф деген проект әзірләп керек. Сентябрьде презентация ясарға жиына. Онысын көрерсіз әліге жырына көшек. Хаман мин хатырлый, бәхетлий ю.
13-ші позицияда еш башқарушы Айдар Рақипов қоршы алабызны. Айдарны біз құтлы алабыз бұйыл ол бірінші мәртәбе TMTV премиясында қатнашты. Хам алтын сынға да лайық болды. Айдарның «Бәхетімні келе табасым» композициясы ең яқшы деп табылды. Мұға қадар премияны телевизордаңына қорағаным бар еді. Береде қатнашырға қияланып, қора бұтырайдым. Бұл жайда тілегім шынға ашты деп шатлығы біле бөлішті Рақипов. Біз Айдарға ижады оңышлар тілейбіз, хәм хит-паратының 13-ші позициясын тапшырабыз. Тұрмышлар ауыр. Мегеректеген шүші ауыл білен шәқар арасында. Мұна шыңа көрі, мен сені ауыл білен шәқар арасында мәсәбәтлерін келер үшін. Оп, мұна сенға бір үш тапшырам. Давай сен мені башқарып шығарсың деп шанам. Әнеге тоқтадық? Келіп жеттік. Мен мұнда түшіп қалайын мәне? Мен бұл ауылға кірмейм. Шашып, сүйіләсім келе ұмтылып. Ұрамларда адашасым келе, бұран дұлағанда құтырып. Бары тек сен, тек сен елмаясын, ұнаттырып ерек ярасын. Сенің білән бары, сенің білән, бәхітімді келе табасын. Шашып-шашып, сүйіләсім келе ұмтылып. Ұрамларда адашасым келе, бұран дұлағанда құтырып. Бары тек сен, елмаясын, ұнаттырып ерек ярасын. Сенің білән бары, сенің білән, бәхітімді келе табасын. Тек сен, елмаясын.
Музыкаль қоймай хит парады олға таба дәуам еті. Әйдәгіз дұслашы, бізге социаль шілтерлерді қазіру келіп құшылығыз. ТМТВ-нің YouTube-та, Instagram-да, қам ВКонтакте-да тобығыз, қам езіліғыз. Берді ең қойнар шоу бизнес яңалықлары, клиптарының премьералары, қам ғоратқан тапшырыларығызны қорап баралашақсыз. Әкет парадта сізнің үшін Илсав жүрлі. Клипын қазірік қойып жібереміз. Шағым деп жанатам Ойлап жырлап ермәсейлем Ешағым деп жанатам Олай деп ойламадым Былай деп ойламадым Олай деп ойламадым Былай деп ойламадым Ешағым матур шағым Өтер деп ойламадым Таба сөзі біз салават қан ғүзәлім тұрында болыр. Әлі бірнеше атын әлі кіне, бар бізге яңа мажаралы клип біле келіп құшылған еді.
Шушу араларда алар тағын бір яңа клип түшіріп үлгіргендер. Бұй ұлы Гүзәлімнің яңа жырына дейіп тұрышқанда. Тағын бір яңалықлары бизнеслар біле бейлі. Гүзәлім әлмәтті де яулықлар кебітін ашып жіберген екен. Бардың құсыңғы яңалықларын біліштік, енді экранларда клипларын күзәтек. Ролларына башқаралар. Родриго Сантиро, Антони Фигунда, Филиппо Гонсалес, Жозе Мато, Луис Альбе, Габриэль Фонтан, Салватио Минханес и Гузелимио. Тропиканга, Тропиканка сериала. Шешеклер дейіп жырлаушы Зәрине Асылқаеваны қоршалығыз дұслар. Зәрине эстрадада тәуге адымларын ғына ясаушы қыз әлі. Тұрышып-тұрмашып ижат етті ол. Яңа жырлары, клиплары комета тезлегі біле шығып бара.
республика күнінде де зәріне ел айтып ұтырмаған. Бірнеше площадкада шлеп үлгірген. Бұл бірінші тапқыр президенті біз қоршында шығыш ясадым. Ипподромда шабышларыны бөлекілегенде жырладым, дейді зәріне. Берді номерін тәмамлағаш, жүрші Қырлайға жөнелген. Әйінді мұнда ол татар радиосының туған күнінде шығыш ясаған. Зәріне Асылқаева хит-парадта популярлар арасында бірінші онлықны башлап жіберді. Шәкләр бүләк етсең миңа Оларын, қызылын, ақларын Минім бит жаныңа үрілеп Нас күтіп тілмірген шақларым Шәкләр бүләк етсең миңа Болсата оларның түрлісі Гүлләрдән үрілсін язмышлар Гүлләрің сүйуін Шәкләр бүләк етсең миңа Болса да оларның түрлісі Гүлләрдән үрілсін язмышлар Гүлләрің сүйуін білгісі Шәкләр бүләк етсең миңа Шәшкәгә шәшкәләр сыңғарым Йөрәгең ішісі сағышта Мин сиңа жылымны урармын Шәкләр бүләк етсең миңа Болса да оларның түрлісі Гүлләрдән үрілсін язмышлар Гүлләрің сүйуін Болса да оларның түрлісі Гүлләрдән үрілсін язмышлар Гүлләрің сүйуін білгісі Шәкләр бүләк етсең миңа Болса да оларның түрлісі Гүлләрдән үрілсін язмышлар Гүлләрің сүйуін білгісі Шәкләр бүләк етсең миңа Болса да оларның түрлісі Гүлләрдән үрілсін язмышлар Гүлләрің сүйуін білгісі Гүлләрің сүйуін білгісі Парадның 9-шы орынына Камили исемле башкаручы кыз урнаша. Камилинең бакчасында быел уңыш мулдан булган. Кыяр, помидор, кабачки, ике төрле карлыган, сливы һәм шилек-шилек алма җыйган ул. Үзе үстергән витаминнардан натюрмортлар ясып, 20-дән артык банканы кышка япты. Менә алмаларны нишләтергә икән, анысын әлегә уйлап бетермәдем, диде ул. Камилияның нелер ішіліп ергерлігін мен сізге сөйледім, енді сөзіні өзіне әберек. Хит-парадта ол әйті олмен деп есімленген жырын башқарып. Клипін қорап кетек.
Музыкаль қойма хит парады басқышлары бойынша үске көтерілуіңізді дәуам етеміз. Тағын бір қотнашушыларымыз Алмаз хам Зүлфира Мирзаянова. Шушы күндерде Алмазның апасының туған күні болып ұзған. Ғайлә бұл бейрәмні былайғына ұзырып жібере алмаған. Иртеден яқын кішілерін құдларға барғанлар, сіңліміз Рияныға бір яш толды, ең яқын кішілеріне жиылып, мотор етіп табын құрдық, күңілі етіп бейрәм еттік деп сөйледі Алмаз Мирзаянов өзі. Алмаз хам Зүлфира сізнің экранларда «Үшар қонатым» деп жырларлар алар. Бейің ашуңды керек бейтсін, сенден башқа тұрмыш ұқсыма. Тұтынышым қолыным ұлға, бәйбі әлі ұйыным ұйға. Сенді күнәмдің жанатта. Сені кірген, тек сен дейін дияны бия шәрімі. Әйтірге тілегенне, әйтіп бітіріп бола. Туған тілде тек бір кесіне жүмле әтіріп болмай. Оның ішік яратқанны, әйтіп бітіріп болмай. Сүнмәсігі бұл
Хит-парадның 7-ші орынын жерші Айлин яулай. Айлин күннер суытқанше балалар білен урамда еріп қалырға тұрышам деп сөйледі. Хәр кейш, біргәләп, қазан яр бойын урап қайталар екен алар. Үрдәкілер ашаталар қан аттракционларда да еріп алырға үлгірәлі. Ғайләнің қазаннан шетте орнашқан жұртлары да бар екен. Береді алар яз күні ремонт башлаған болғандар, Айлин дизайны өз үстіне алған, һәм башқа эшләрнең дә ішші қырыы көрінмейәлі деп сөйледі қыз. Инде Айлинның эшләреннән айырылып, аның жырына көшек. Жыршылар һәм аларның яңалықлары турында сөйлей-сөйлей хит-парадның 6-нчы позициясына менеп җиттек. Бирдә Нурлат егете Рафис Кәлимуллинны каршы алыгыз. Рафис августта туган ягына кайтып, өр-яңа клип төшергән. Идеясын үзе уйлаган, локацияларын эзләгән, махсус чабышкы ат тапкан икән, һәм бу клип белән без әле ТНТВ киңлекләрендә танышырга өлгерербез. Ә хәзер мин сезнең игътибарыгызга Син минем дип исемләнгән җырына төшерелгән клибын карарга тәкъдим итәм. Рәхим итеп, карагыз. We'll be right back.
таңын әрі таң мені. Ен әшемді сені болмасаңы көңіл толы зары мені. Таңырымы да сен менім, ятларымы да сен менім. Мәхәбәті милләріні де, назарымы да сен менім. Таңырымы да сен менім, ятларымы да сен менім. Мәхәбәті милләріні де, назарымы да сен менім. Мені көклерге көтерген үшін сүйім екен шошы. Таңларымы да сен менім, ясларымы да сен менім. Мәхәбәті милләріні де, назарымы да сен менім. Таңларымы да сен менім, ясларымы да сен менім. Мәхәбәті милләріні де, назарымы да сен менім. Президенті Айдар Тимірбаев. Айдар бораларда зур ішлер біле еніп керек. Біріншіден ағаштан дүр салып шыққан. Қазір ішкі ілішіне ремонт ясап керек. Басқыш, плитка, паркет ішіклеріне қоясы қам жесігіне қолды деп сүйледі. Әйкіншіден күн ясарға кірішкен. Бірге балықлар жіберіп, ял ұрыны бұлдырырға тілім дейді. Нәрсе деп әйтем, біз Айдар Тимірбаевқа бұл үшінде бары тек оңышылар тілейбіз. Хәм музыкал қойма хит парадының 5-ші позициясын тапшырамыз. Нишләргә дә белмим, үпкәләп тә йөрим, әле сиңа, әле үземә. Нигә яшьлек язы күрештереп калды ике безне, бары бер генә. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынам мин сине тагын да. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп қайтарасың киле яныма. Син қойларда жаным, ғымыр өткен сайын, сағынамын сені тағында. Сын болса да көріп, өтінләйге дейіп, қайтарасың киле яныма. Күрештік бары, ләкин істәп қалды, көз алдымнан,
китми қарашын. Эх, неге біз неге ойламаған бірді Ерәклерінің ярысы бейанасын. Син қойларда жаным, ғымыр өткен сайын, Сағынамын сені тағында. Сын болса да көріп, бүтінлейге дейіп, Қойтарасын келе яныма. Қойларда син бүгін, күрін әлі күрін, Бұлар иді, бәлкі аңлашып. Оныттырлық түгіл, әлі де бит күңіл, Сенің янда ері адашы. Син қойларда жаным, ғымыр өткен сайын, Сағынамын сені тағында. Сын болса да көріп, бүтінлейге дейіп, Қойтарасым келе яныма. Син қойларда жаным, ғымыр өткен сайын, Сағынамын сені тағында. Сын болса да көріп, бүтінлейге дейіп, Қойтарасым келе яныма. Сын болса да көріп, бүтінлейге дейіп, Қойтарасым келе яныма. Қойтарасын келе яныма. Рейтингін Арсен Камакаев дәуам етті. Жүршінің тұрмышында әлләне зұр яңалықлары, өзгәрішілері юқ дейерге бұла. Республика күнінде туған яғы Бардадан Қазанға келген ол. Татар радиосы концертында шығырш ясаған, оннары бейрәмні ғайләсі білі дәуам етті. Тұрмыш іптәші хан болалары білі өзе ғурамларыны ұрап қайтқанлар, кафаға кіріп отырғанлар, ошағанлар, ішкенлер. Қазанға келген сайын көңілінде ең жылы хисләр ояна. Бұл шәһәрнің зур бір тарту хисі бар деп, хисләне-хисләне сөйләді Арсен өзі. Жүрші сізнің экрандарда ғайләсі білен түшкен клипін қазір үк қарарға тәқдим етем. Тұрғанға мен бақытлы Сені ұшыратқанға Тұрмыз
хит парадының 3-ші басқышына жерші Илгерейін орнаштырабыз. Илгерей августтан берлі тұқтаусыз егіре башлаған. Башта қызларын мәттәпке, балалар бақшасын әзірләген, шыннан соң өзінің концерт сезонына да әзірләне башлаған. Дүр яңа жер яздырған, хәм сәхне костюмы сатып алған екен. Яларда бақшаға барып, бәрәңгі сабағы шабарға да үлгірген. Бұ атнада біргәлі бәрәңгі алырға планлаштырып тұрам дейді ол. Илгерей, оңышлар. Хит-парадта син үшінші. Бақшасы матур дейп, өз бақшаңа таш атыма. Яқынларым арасында, әшанышлы юғалтыма. Шит бақшаның шит жемеші, татлы түгіл ашы ұл. Ерегін өзі сайлаған, яр білен бәқітілі бұл. Кеше бақшасына кірі, шит жемішке қағылыма. Ятлар тұрмышына кірі, сағыш болып яғылыма. Шит бақшаның шит жеміші, татлы түгіл ашы ол. Ерегін өзі сайлаған, яр білен бәқітілі бұл. Шит бақшаның шит жемеші, татлы түгіл ашы ұл. Ерегін өзі сайлаған, яр білен бәқітілі бұл. Мініп сеңа бір емішім бар, бір егітіні құрқытып аласы еді. Ташылайынды шол үшлеріңне, көп ме бұлап, қойшан ақылға отырасың? Үррет мәмені, мен өзім білем. Олынасың ма? Олынам, олынам. Мен бит сені яратам. Шоны бір тек жиді ятлар, ол бит сені кетігін. Қойғы қасіретке салырда, от итер жанымыны гіл. Шит бақшаның шит жемеші, татлы түгіл ашы ұл. Ерегін өзі сайлаған, яр білен бәқітілі бұл. Шит бақшаның шит жемеші, татлы түгіл ашы ұл. Ерегін өзі сайлаған, яр білен бәқітілі бұл. Ерегін өзі сайлаған, яр білен бәқітілі бұл. Яр білен бәқітілі бұл. Болған қаталарым үшін ғафу етіңіз мені. Музыкал қойма хит-парадының күміш позициясына да келіп жеттік. Бірде Әлфия Шариповыны қарсы алыңыз. Әлфия шоу-бизнес үшін әлі ол яңа есім, бүгінгі күнде ол өзін популярлаштыру үстінде әшілі. Мен әлі шушы күндердегіне екінші жырын яздыры бітірген. Яңа клибін да ұзақ көтесі болмас дейб ұшандыра ол. Біз Әлфияның бір алманы бешке бөлейік жырына көшейік. Хәм кесілі видеосын тамаша қылайық.
Жимушесі біле танышқаншы барлық қатнашушыларыны іске алық. Ваш их мире, вагдалашик мэлэ, жан нашим.
язмышлар Гүлләрің сүйуін білгісін Жаның шит жимеше Татлы түгел айшы Бүтін жүршіларыны артта қалдырып, бірінші орынға бүгін Ирке мініп орнашты. Хатырласағыз, Ирке бар дүниесін ұнытып, яңа сезонға әзірленем деп сөйлеген еді. Тұрышлығының нәтижесін сіз октябрьде көре алашақсыз. 17-ші һәм 18-ші октябрьге жүрші Қазанда концертларын белгілеген. Яңа программа тәқдим итәргә әзірләнә икән. Иркеге біз әфәрин дейбіз һәм аның башқаруындағы «Кура жилек» деп исемләнгән жырын қойып жибәрәбез.
Әнә шулай, хәзер инде сез иң соңгы шоу-бизнес яңалыкларыннан хәбәрдар. Шушы урында атнаның иң популяр җырларын һәм җырчыларын берләштереп торучы музыкаль койма хит-парадына нукта куяк. Телеэкраннар каршында сезнең белән мин Гөлнар Сәфәрова идем. Исән сау булыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.